galak mantikwa. Ti bulong marunggay, maglaki din tanda marunggay ti abay ti balay. Asid bigla nga pagalaan, da sarili nga mula. Tilaok jay sa luyot nga dengdengek. So tilaok na sa luyot nga bulong. Puro sakon. Laki din sa nalalang tutikwana ti bulong na. Naraman ni ilaok ti saluyot nga bulong. Nakuha ti bulong na ado ti bulbulong ti marunggay tadta nga kasla idi nga pinagtutudo malnak so nga awan ti bulong ti marunggay so nagmayat ti agpuros ta ado ti bulong na tadta. Si damin libre pay kun awan ti spray na daytoy ti bulong marunggay nga kun poon na nga iti abay mi ti balay mi nga sarili mi nga mula iso nga napagalaan uran niya nga oras nga kayat mo ti agsida ti marunggay bulong ti marunggay na sustansya kun na protina ado ti maitad na kan na sustansya pulong marunggay ilaok ko di sa loyot nga dengdengek